Onse. Yafika paka na kumusi kuti. Mezi yopita ku Malawi imene. Nepa chimsekese chake sicha chikulu ayi. Ni aka kamtengo aka kali aka nepa chimsekese akali aka. Itaka ya Suria iyi. Mpata ali pamene ndiye pakuonekera kupita kwathu njira yokayoka ine mpaka kumapeni. Yes. Iya nda. Dambe chan apa. Pakana pachigaba pachipona. Kachimsekese nkamene. Onse ukulu zimadutsa unyanduwe. Inde. Ndiri ntime kaya ni pati kaya pasogoro kupita gali muda. Mtalika zina kupanga kote. Akupanga zinthu zoopsa. Fertilizer afuna ifikise 10,000 kwacha. Fertilizer. Kuzotheke. Mesa manga ndimbe akafura ali mpaka ali 10,000. 10,000 kwacha icha. Wakamba uzokhala mezi ku Malawi kuti aliyese azamba utenga mezi icha kumakaponya mu nyanja. Ulido yazakulisa muntu mezi. Kumadiesa somba. Kuzichuluka. Aiti tikuzoima bomba. Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Peter Muthalika atangolowa mboma anaonetsetsa kunena kuti athane ndi zinthu 4 mwachangu mosalimbana ndi nthawi. Kodi zinthu zimene adatchula kuti Peter Muthalika akufuna kuti athane nazo mwachangu ndi zinthu monga ziti. Choyambirira iyeyo atalowa mboma ananenetsa kuti palibe Malawi aliyense amene atafe ndi njala. Iyeyo ndithu aonetsetsa kuti ku Malawi kuno chakudya chilipo chokwanira bwino. Monga tonse tikudziwa kunena kuti chimanga chafika posauzana. Munthu amene akumapezeka kuti wanyamula thumba la chimanga aliyense mmudzi akumamulozerana. Ndikuzani ndithu chimanga ndi golide ndi pangolini amene akumapezeka naye akumafufuzidwa mwapaderadera kuti iyeyu wakwanitsa bwanji kuti apezeke ndi thumba la chimanga. Zimene zitu zingosonyeza kunena kuti chimangachi chikusowa ndithu ku Malawi kuno. Amalawi ambiri alibe chimanga. Kodi ngati Amalawi ambiri alibe chimanga zimenezi zikutanthauzanji? Zimenezi zikutanthauza kunena kuti mdziko muno muli njala ya nkhaninkhani, njala yodabwitsa, njala ya tadzaoneni tabwerani kuno mudzadzionere nokha. Musewale ndithu mchaka chatha chomwechi Amalawi ambiri anavutika ndi njala kufika napoti ena amadya chitedze makamaka ku boma lija la Machinga, komanso ena amene amakhala mboma lija la Msanje amadya zinthu zina zake zimamera m'madzi zimene amazitcha kuti nyika. Zimenezi ndithu zakhala zikuchitika kwathu kuno. Koma mu mbiri ya dziko lino timakhulupirira kuti munthu amene ali ndi chakudya ni munthu yekhayo amene akhoza kutukula bwino dziko. Akhoza ndithu kugwira ntchito bwino yotukula dziko. Ndipo tikamati chakudya ku Malawi kuno, step food yathu ndi chimanga, ufa, msima. Zimenezi ndi zimene zimamanga Malawi. Koma kuzaka zingapo zapitazi takhala ndithu tikuona kuti chakudya makamaka chimanga chimenechi chakhala chikuvuta ndipo chakhala chikukwera mtengo pafupi kufika na pa extent yonena kuti Amalawi ene yake amakanika kukwaniritsa kugula thumba la chimanga. Kotero kuti Peter Muthalika adanenetsa kunena kuti chimanga chikuyenera chipezeke chochuluka mdziko muno ndipo chikuyenera kuti chitsike mtengo. Chinthu china chimene Peter Muthalika adanenetsa kuti chikufunika kuti chipezeke mwachangu mdziko muno ndi fuel. Mafuta amenewa amagalimoto. Kuti business ichitike, kuti chilichonse chiyende bwino chimafunika ndithu mafuta amenewa, chifukwa mafuta amenewa amapanga facilitate mayendedwe kuchoka dera lina kupita dera lina. Ndithu zimene zimachitika chifukwa cha mafuta. Munthu uli ndi zokolola ka uli ndi business yoti uchite koma mayendedwe akuvuta, sungakafikire kumalo amene iweyo ukhoza kukapangira business yako. Kotero kuti kusowa kwa fuel mdziko kumapangitsa kunena kuti
katundu wa zinthu akwere mtengo chifukwa mayendedwe amakhala kuti sakuchitika mmene amayenerera kuchitikira. Chinthu china chimene Peter Mutharika adalonjeza ndichonena kuti iyeyo aonetsetsa kunena kuti ndalama zakunja forex, ndalama zimene timagwiritsa ntchito pogula katundu wosiyanasiyana mayiko amzathu zipezekenso. Mbuyo mu ndithu takhala tikuona ndithu kuti forex ndi chinthu chimodzi chimene chakhala chikusowa kwa Malawi ambiri. Makampani ochuluka ndithu apita pansi chifukwa kuti amasowekera ndalama zakunja kuti agule ma raw materials kuti apangire katundu wosiyanasiyana. Zimene ndithu zaononga ma business achinyamata amene mwina amagula magalimoto ku Dubai nkuzagulisa kuno kakugula kuti kuzagulisa kuno. Ma business ang'ono achinyamata amene amafuna ndithu ndi forex tochepa kuti apange order ku China kani maiko ati. Zimene zonsezi ndithu zapezeka kuti sizinayende bwino. Komanso ndithu nkhani yaikulu imene ndabwerera pano ndimangofuna tingotambasula zina ndi zina zimene boma la DPP mosogozedwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika anatsindika kuti aonetsetsa kuti zipezeke mwachangu kwinako ambe kukonza zinthu zina. Koma nkhani imene ndabwera nayo pano ndi nkhani yokhudza chimanga chimene chikuchokera ku Zambia. Peter atangolowa mujatanena muja kuti adatsindika kuti palibe Malawi ndi mmodzi yemwe amene akuyenera kuti afe ndi njala. Iyeyo ndithu aonetsetsa kunena kuti chimanga ku Malawi kuno chilipo cha nkhani ndipo palibe ndi mmodzi yemwe Malawi amene akuyenera kuti avutike makamaka ndi nkhani ya chimanga imeneyi. Kotero kuti iyeyo ndithu anagula chimanga kuchokera mdziko lija la Zambia. Chimanga ndithu chochuluka kwambiri chimene chikuyenera chibwere mdziko muno kuti chionjezere supply ya chimanga china chimene chili mdziko muno. Zikatero ndi kuti mtengo wa chimanga utsika chifukwa supply kapena tena kuti chimanga pa ground chikhala chambiri ndipo demand ndi supply ikafanana mtengo umakhala constant komanso katundu usakwera. Chimanga chimadula chifukwa kuti chimangacho chidalipo chochepa koma Malawi amene amafuna chimangacho adalipo ambiri. Kotero kuti ndithu Peter Mutharika adachita ndithu mukuthekera kwake kulumikizana ndi mtsogoleri wa dziko la Zambia kuti atigulise chimanga cha nkhani. Chichiteni zimenezi kwakhala kuli pakatipa ngakhale tinaonanso kuti maiko osiyanasiyana atithandiza ndi ndalama za nkhani makamaka kuti tigwiritse ntchito pa nkhani yogulira chimanga chimenechi. Komano tikunena pano ndikhoza kutsimikizirani kuti chimanga chimenechi chayamba kubwera kufika kuno ku Malawi matraki. Mukhoza kuona ndithu video imene mukuiona ku background iko. Tikutero kuti ndithu kuti ife pano timabwera ndi nkhani zosiyanasiyana kukupatsirane makamaka zomwe zikuchitika mdziko muno komanso mayiko osiyanasiyana. Ngati mwafika pano mukuonerabe kumvetserabe video imeneyi ndikukhulupirira kuti mwayikonda, yakutsangalasani, yakuphunzitsani, yakudziwitsani, yakuchitirani zosiyanasiyana mu tsiku la lero. Tangopangani subscribe, like, comment komanso osewala kupanga share chifukwa zimene tikugawana pano zikufunikanso kuti anthu ena azidziwe komanso aone kuti kodi zinthu zake zikukhala motani. Tikhale tikupitiriza program imeneyi kufotokoza kunena kuti ku Malawi kuno kukuchitika zinthu zambiri kwambiri. Mwina mwapaderadera tingonjezera kunena kuti Peter Mutharika atalowa pa mpando anakhazikitsa ndithu ndondomeko zofuna kupanga likava economy yathu. Economy yathu ndithu ili in mess, ili ndithu yowonongeka imene kufunika kuti isokereredwe ikidwe mainches ipangidwe operation kuti ndithu ipitirize kupanga operate moyenerera. Yeyo ndithu chinthu china chimene anaona kuti chikufunika kuti tichichepetse ngati Malawi ndi ma meeting osadziwika bwino. Analangiza makamaka kugwira mchiro mboma kuti yayi mpanopo azisiyike zomati yayi mupanga meeting mukapangira kumangochi, mukapangira kusalima, mukapangira kumulanje, chonsecho ku office kwanuko kuli malo kuti mukhoza kukhala ndikukambirana cholinga choti muzitenga malawansi. Iye wanena kuti yayi zimenezo samachitike. Pali ma meeting ena mwina amafunika physically to be there, komano pali ena mukhoza kungopanga virtual, wina likwina ndikupanga meeting imeneyi. Iyeyo ndithu waonesa chitsanzo chonena kuti nkotheka kupanga meeting usanapite kumaloko. Iyeyo ndithu dzulo anapanga chair makamaka msonkhano umene wa SADC umene amakambirana nkhani ziwiri zitatu, ndipo msonkhano umeneyo iyeyo anawuchitira online virtual meeting. Zimene ndithu ndi zina mwa zimene mtsogoleri wa dziko lino wakhazikitsa kuti zichitike. Tingokamba koso nkhani yokhudza anyamata azikwanje omwe tikunena pano ali m'manja mwa polisi. Iwo ndithu akuzengedwa milandu yambiri, milandu usiku
kuthera akumangoti akatuluka pa belo pa mlandu winanso ukubwera akunjatiwa ndikaponyedwa musero kotero kuti nkhani imeneyi ndi nkhaniso ina imene yabeba yakamoto pa Malawi pano pa mpanje kuti yaya anyamata azikwanjaja anali madolo amayenda mulilongo atanyamula zikwanje zawo zokuthwa bwino khapa anthu kusowesa mtendere tikunena pano ali manja mwa polisi koma chomwe chikudabwitsa gulu lochuluka nchonena kuti kuyankhulira chipani cha Malawi Congress Party a Jesse Kabwira yowa ndithu akumapezeka ndithu akuonekera nawo ku khoti kumeneko ndanthu akumazifunsa mafunso kuti ine mukuonekera ku khoti kumeneko ngati ndani tisewale kuti zimene zizachitika zokhapa anthu amene wa chipani cha MCP adabwera poyera kunena kuti yayi anyamata MCP sakukhapa nawo anthu amene akukhapa anthu ande kuti ndi anyamata a DPP akuchita zimene zikufuna kuibitsa chipani cha Malawi Congress Party koma ndithu takhati kuona ndithu a Jesse Kabwira komanso akunkuyo ndithu akumasuzumira ku khoti ndithu kana limodzi anyamata aja amene anali anyamata azikwanja akuti tu anyamata amene anali ndi mphamvu kwambiri chifukwa every polisi imanjenjemera ikaona ndithu anyamata amene wawa so zimenezi ndi zina mwa zimene zikuchitika kwathu kuno ku Malawi koma nkhani yaikulu imene tinabwera nayo pano ndikufuna kungodziwitsana kunena kuti chimanga chomwe chidagulidwa choka ku Zambia tikunena pano chili munjira ndipo chikubwera ku Malawi kuno takhani pompo chifukwa tikhale tikupasirani nkhani zosiyanasiyana kuchokeranso ngodya zonse zinayi za dziko lino kuti inu ndi ife tonse tiziyendera limodzi tapangani subscribe mwachizolowezi ngati muli alendo pamudzi pano koma ngati munapanga kale subscribe ife timakunyadira ndimakuyamikani chifukwa mumaonetsa support yomwe ife yomwe mumatipatsa ife until that next time ine muswana imwe uja mtulankhana wopanda pepala ndingoti makomano mse azikomo. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.